Yawg, ib tsoom phooj ywg, yawm hlub koj li qub no los mas, yawm hlub koj li qub ploj lawm tau ib nyuag ntu no tsis khoom los mus tham xov xwm los yog piav pem xwm txheej txaus ntshai rau peb cov ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua lawm thiab. Nej twb tos tos yawm hlub koj li qub los yog Av Nkaub tus huam nab, cas tsis pom Av Nkaub tus huam nab los mus coj nej mus ncig teb chaws lawm no. Ib ntu no cas Av Nkaub tus huam nab los yog yawm hlub koj li qub no ces kuj yog hais tias khwv khwv tas zog li thiab no na. Khwv tas zog li thiab ces thiaj li ploj kiag lawm ib nyuag ntu no lawm thiab. Yuav coj peb los mus saib tej qho xwm txheej txaus txaus ntshai thiab. Txij li thaum vas thib 29 lub 9 hlis ntuj 2025 es txiv huab tais zaj tau kuav tej dej tej toj pob peg nphau los mus nyab rau lub zos Kaus Hais Nab Lam no los tau ib nyuag ntu no lawm thiab no los mas. Txij kiag li ntawd los ces kuj pom tau hais tias kuj muaj xwm txheej ua ntu zus los lawm thiab no na cov phooj ywg na. Kuj yog ib qho txaus txaus ntshai thiab rhiab rhiab siab kawg nkaus li thiab. Es xws li hnub no ces yog nej pom peb dawb dawj dawj cua li no no ces xwm txheej ces yog tias noj tsis qab nyob tsis zoo lawm no na cov phooj ywg. Txij li vas thib 29 lub 9 hlis ntuj los no, es toj pob peg nphau txiv huab tais zaj tau los ib lwm dhau los no ces zoo nkaus tseem muaj teeb meem tshwm sim los ua ntu zus li lawm thiab no na cov phooj ywg na. Ib hlis ib zaug, ib hlis ib zaug. Yog yuav muab hais raws li peb Hmoob tej niag lus ncauj loj nplaig nkhaus, ncauj loj nplaig ntev, hais lus tsis muaj qab hau, hais lus tsis muaj laij no ces hais tias niam yog zaj sau se no los mas. Hais li ntawd tab sis mas qhov li no ces yog lus fav nim xwb no. Txij kiag thaum ntawd los no ces zoo nkaus li lub niag zos no tseem cia li muaj teeb meem ua ntu zus los li lawm thiab no tiag cov phooj ywg. Ib hlis twg ces neeg yuav tsum tuag ob tug ob tug ua ke nraim na. Ib tug tuag sawv ntxov ces tus tuag tsaus ntuj, tus tuag tsaus ntuj ces tus tuag sawv ntxov xwb. Tau peb lub hlis los no ces nws muaj cov niag xwm txheej li kuv hais no na cov phooj ywg. Es hnub no ces nej pom peb tuaj ntawm no no ces peb tsib leeg xwb. Kuv plaub tug phooj ywg thiab kuv thiab ces peb tsib leeg na. Peb tuaj kaw no ces peb tuaj kaw ib hwm hleb rau ib tug nyob rau hauv peb lub zos kuj tau tas sim neej thiab no los mas na. Tus peb tuaj kaw no ces yog nyob rau hauv peb lub zos sab tim Kaus Hais tim no ho tim Nab Lam ces muaj ib tug thiab no. Ces cas tau ib nyuag ntu no cas lub niag zos no cas cia li muaj xwm txheej txawv txawv tas zog li lawm tiag cov phooj ywg. Ua li tej laus hais ntshe zaj rov qab los sau se lawm thiab los cas. Txij kiag toj pob peg nphau nphau los no mus ces ib xyoo ib hlis tuag ob leeg ib hlis tuag ob leeg ua ntu zus los li lawm thiab. Es vim rau qhov hais tias tam sim no hauv peb lub zos no ces muaj ob lub ntees ploj ntees tuag ces peb neeg los kwv tij neej tsa Hmoob los kuj tsawg tsawg tas zog lawm thiab no na. Tam sim no ces cov yuav khiav mus rau qhov twg los khiav tas li lawm thiab. Cov yuav mus nkaum rau nruab liaj nruab teb los mus nkaum tas li lawm thiab ces kwv tij neej tsa kuj tsis muaj neeg li lawm no na. Ces nej pom tias peb tsib leeg no tuaj kaw ntoo coj mus ua hleb rau tus tuag xwb mas cov phooj ywg. Pem tsev ces tshuav muaj peb plaub leeg zov lawm xwb thiab ntag no na cov phooj ywg na. Yog ib qho txaus ntshai thiab txawv kawg nkaus tsis tau pom dua li, tsuas yog hnov thaum tej laus hais xwb. Ob, hnub no mas txaus rhiab siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li, yav ntuj tas los yav tas los yeej tsis zoo no thiab no na cov phooj ywg. Txij kiag li toj pob peg nphau rau los no ces cia li ua li no los lawm thiab ntag no lauj. Ua li no los lawm thiab na, yuav ua li cas thiab. Lub zej lub zos no ces tam sim no ces tham nroo ntws qhov hais tias yuav mus khiav mus caum neej caum tsav caum kwv caum tij, yuav khiav mus rau ub rau no lawm xwb ntag no na. Tom ntej no tsis paub tias xyov lub zos Nab Lam Kaus Hais no puas yuav muaj neeg nyob txuas ntxiv mus lawm thiab no na, yog zoo li no xwb no na cov phooj ywg. Vim rau qhov tias kwv tij neej tsa Hmoob los kuj tsawg thiab, lub zos sab tid los kuj ib tug tuaj thiab, tim peb no ib tug tuaj thiab no ces peb kwv tij neej tsa los kuj tsawg kawg nkaus thiab. Lub caij no ces kwv tij neej tsa Hmoob los cov khiav los khiav lawm tas li thiab no na. Coj mus nkaum rau tom tej liaj tom tej teb tsis tau luag los nyob hauv tsev los kuj muaj li thiab no na. Ces ib lub zos no ces tshuav muaj plaub tsib tug txiv neej li qhov nej pom no xwb ntag no na. Ces peb thiaj li muaj plaub tsib leeg no tuaj kaw txiag li no mus rau tus tuag xwb mas yeej yog qhov ntshai thiab yeej yog sab kawg nkaus li thiab, tab sis mas ua tsis tau li cas lawm. Pem tsev los tshuav ib ob leeg zov xwb thiab no na cov phooj ywg na. 2025 no mas yog ib xyoos txaus ntshai thiab txawv kawg nkaus. Yawm Saub hais tias 2025 no yog zaj xyoo yog nab xyoo no mas, tsis zaj yuav los sau se thiab los cas. Thaum ub tsuas hnov luag tej laus hais tias zaj sau se zaj sau se xwb no, ua cas niam no cia li muab tej yam txawv txawv no tshwm sim tuaj lawm thiab mas, xyov yuav ua li cas li no cov phooj ywg. Peb ces peb ces yeej ntshai kawg nkaus li lawm thiab, tiam sis mas cas lub pees ho yog txheeb yog ze, ze yus thiab no ces yus ua tsis tau li cas ces nkaum los nkaum tsis tha li lawm thiab no na, khiav los khiav tsis yeej li lawm thiab no no mas. Ces yuav tau ua kom tej nyuag hauj lwm tej nyuag dab tej nyuag qhua no kom dhau mus, yuav khiav mus qhov twg los mam khiav, tus yuav mus nkaum qhov twg los mam nkaum, seb mus yuav mus nkaum ib nyuag ntu seb ho zoo li cas no na cov phooj ywg. Ho yog ntsiag quas tu lawm ntsiag to lawm thiab no los cov kwv cov tij sawv daws mam tawm zawm zaws los. Ho yog pheej zoo li no thiab no ntshe kuv xav tias tom ntej no ces lub niag zos Naj Lam Kaus Hais lub niag kiaj mus nas no ces ntshe yuav ciaj zoov nuj xiab nuj txeeg lawm thiab no lauj. Yuav tsis muaj neeg nyob ntxiv lawm thiab no lauj, yog zoo li no lawm xwb na. Zoo li no ces sawv daws kuj ntshai ua rau sawv daws ceeb sawv daws ntshai tias ua txhua niaj txhua zaus yav tas los mas tsuas yog ob peb xyoos tsib rau xyoo mam mus ib tug xwb, ua cas txij li toj pob pej nphau thib 29 lub 9 hlis ntuj los no es tseem ua ntu zus ib ob hlis, ib hlis ob tug ib hlis ob tug mas zoo nkaus li tsis txaus ntseeg thiab txaus ntshai kawg nkaus li lawm thiab ntag no lauj. Yog zoo li no xwb ces kuv xav tias tom ntej no ces lub niag zos no ces yuav tsis muaj neeg nyob lawm no lauj. Tej liaj tej teb no ces ntshe yuav muab tso pov tseg, tej nyuj tej twm no ces yuav tso ua nyuj qus twm qus, yuav tso ua npua teb ua qaib qus ua aub qus. Kwv tij neej tsa ces ntshe yuav khiav mus caum neej caum tsav caum kwv caum tij mus nyob qab teb qaum teb, yuav mus nyob qhov twg los ntshe yuav mus tas lawm ntag no na cov phooj ywg. Es ntawm no ces yog ib qho xov xwm txaus ntshai tshaj plaws thiab txawv tshaj plaws ib sim neej tsis tau pom dua. Hnov tej laus hais xwb, hnub no ces yus pom kiag ntawm yus qhov muag ua li los tsuas him kab dab cawb ka tas lawm tiag tiag. Ua cas cia li txawv txawv li no lawm mas tsis paub hais tias yog li cas lawm thiab no na. Yog tus Saub twg, tus txiv neeb txiv yaig, tus txiv muam, tus yawm Saub twg paub no los ho saib saib thiab ho xav thiab ho ntaus tav thiab saib yog tim li cas tim nreeg twg cas ib ntus no yuav txawv txawv li no lawm thiab cov phooj ywg. Peb ces ntshe peb tuaj ua li no tas thiab ces ntshe peb twb qiv kauv txhais lawm thiab ntag no na cov phooj ywg na. Nej sim saib seb mas, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo, tsis pom txog ib tug tib neeg qw qhov twg los, pom peb plaub ceem no tuaj kaw lub lem lub lem no xwb mas ke kaw ke ntsia tom qab ke kaw ke ntsia ib ncig seb puas muaj poj ntxoog los yog puas muaj dab tsi los ze thiab no na cov phooj ywg, txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Nej sim saib peb ces twb tsis tau luag tham li lawm na, ntxhi li ntxhi lawm xwb os. Cav nrov ces twb tsis xav kom cav nrov li lawm cov phooj ywg.